Hero plan hero. Oi, kahamda. Lamsogo norok joto no sini puilani Q&A question and answer video. Obono kokborok by translate kaina thangke torok ni kok sengmarok no ang yogya tui sana naima hinjagu. Ang ani Instagram o samani norok no anotam question kaina mujung ang answer na YouTube honai. Finally sok pai kha video. Baksa borok rok hengke ano salak sengu khana hanai question khailailiya. Tangge hengke ang 3 bosor romui okok no mangsa sawoi Q&A video ke tubuyang mabagai. Tay ang Q&A ni bagai YouTube o saklai ang bagai. Takuk tay bukuk songno khulumungya faru. Tam ni hengke 70k borok rok ni kok no ang phirok nani batamo ang thangipat mangelak. Abono ang wansuka seng Q&A video no bo. Dringkai ma haike no bisio waisa kailai hengke phaidi tabuk dol rok Q&A video no chengna bukhak thanglai sino belai kok sake absakli rok ba sanai. एंथर बेबी कैसे हो खाना खा लिया O beriano lo punu goi bini rigena bisingo habrewoi tamjani tugna nayo afrun chimi ang mas kaisa hospital kelai mani pura mai totra kaham ke layang mani amba ge sibo ano kaham da tong tabuglai mai rok da kaham ke chaiman kha hanai sengei tongu sorry Q&A video rogo boro roast khaijak tei eng tongkha hino angbo akon roasting channel je hengke ba kisamisa haino akon next question bro nang bo college porisa kisi ge theinai sa ang school se sinia ko nang kebo college pori rok hanai sengei tong hain chau bro ta jolidi ang college siniliano teke sakok ano question khai pro sekang Q4 Anthor nei seidi aboni yakulo question no seidi hinmani norok koknayano na dofra ka frang ma bagi dangka siduta dara Anthor bri rogri kinai kan khesi taibo naithokpu reels rogo nukmani nang tam sana muchung tam sing tongsa no ba buiri kinai kanai sak naithokjagei reel upload khailai manoba ani bagi si kok singdi hini sawang norok no bui bisingo tam pen color kanjak naidi hiniya do akon sairo siwano bri rogri Rinai kan ke taibo naithogo kubui kokno haipano joto buri rogle naithokjabaya kubuino nukha ango instawo ani chila sawano iriginai baisi naithokjago hinmarokno norokni chila rok bombrai bai mokolo sutei sarjak rok sengkhna khisilang habja khisilang chapa baijak rogle riginai kanai phano naithokjabaya kepal tam norok borokno comment khai sawi mayada Nang voice over borok khai bolongo nokni 2 km haksalni bolongo khayo ang voice over tangi hingke norok saima nani bukuk bahai nokni borok tei nokganani borok rok ta khana tung hanai YouTube rogo hingke khana bai thung mungsang jage ang haipano ang salja nai chomjak kha ma bai ocherai bolongo tam khaklai hinu drugs rok da chatreng hanai ulo tamung khang oro salia ani room no soundproof khaimaya ko tabuk phano amba gesi Odara nin favorite color tamo big fan dara hambai manai ani favorite color hangke black thiasak no tongnai dara nini ma babu song side man nang rose video khayo hanai ani choj do gusti no saimano manai ani jati gusti rok hangke ano buri bai kage kelangjagei koboreng khasi hinlai siu manai dara nini bike da tong agi DSLR camera ni jora o tongmani no manai ani bo KTM bike 2018-19 no besek beri rok no serap ruwui berai kha anga fru KTM bike tongo honei besek se phunuk ka ang buino abo se salja sanjao kola bagani turning go musuk bike thutai lai se phalai ma rohor siu tabo khungke bicycle fan kरै beri rok musung jagya haipa no dairi jagu tamo mo namana sungdi hain chamase abo da nini atok tei kismis hai ko hoi ni wapisa hai nai no excuse me Nung amte kok hamya sawi tamman borok cerai khonai khanawo tam kisapano lachili ada norok ni cerai rok no sikla sokya sani phun ya farna ni lang dadagi question for Anthor I hingke Anthor ni bagi question le hinu biko sani ni question tam hinu norok dara dini esbusuk tainin income busuk phai manai ani age hingke tabuk 28 ani YT ni income phai ma hingke krei bai baksa lachili ada nung Anthor pura singna nai kha income hingke krei Nini bieb de tong hut anggeya ang lulu hamjagya ang popo se hamjagu dara nang video sanamnani hingke salbusuk nang salcha bai nongu manai editing rok khorang recording khaina rok video rutukna rok dialogues rok truk sanamta wansugoi tam sana saya doi bo sanamano belai lengu hnaisi dara narok ni joma khoijon sini achai song hingke khorok burei ma babu songba hingke khorok dok dara nini manai rok da tang tongu dara nang busuk class ora porikha sa Anthor tamano hin tabuk norok sawi daman kha ani dolok wang haino joto matrix fail hingbai kha buri de tong nini ta matei rok singsa bo se buri de tong hino nini chajak tong mata no kisa I tongu tamsa barbar dara Anthor nin buri de tong ani buri da tora tong khamu manai krei darau nin buri de tong tamo
tam khaina mo chung nunga no ani brai kri hingke nini thukti cherna haida no nini jeb da tong relationship jeb ni mung tamo bachai biangni bachai boroni dara nini bi kojon korei manai song girlfriend rok korei tabuk ani girlfriend tongkhe ang ani Instagram bio kebang ma borok ni biskango single hnei da tongmang khamu norok tam wan chuk tabuk ni brai rok no kiridi tei thasingo ang chengra se khayo do norok le englai tongudi hamjagai brai de tong hnei singmase ulta hase hinjago hnei rok kharok tei tonglai dita chengra khaima rok buji hangke norok ulo jerai bsa bawi man no o manaile ani brai tongma haima tongjagai hamari serei tongsibu dara nang Hindu de Christian Hindu nin para boro sini kami ni mung hengke kha kesang kami henjago muitu narakdi kha kesang kami second joto ni sai kebang 1k plus question haymo tei ang YouTube no karei wak adari wo hengke dalai samung rogo bo thangu nini para to tabuk no saipai drop nini max ni ungkulogo tongnai mukhang no bufru phunuknai tei nini jeb tong khude agini thasingon sajak jeb rok korei hinai tei kaisa kok nini bai ani birthday date same 25 akon face reveal ni kok khana baidi kahamke joto no ani mukhang naina musungjak nai rok tabuk ani mukhang chapa bai kuthuk ungjak hengke ang bahai kisi phunugrak na hinu norok no asok norok ano chala kaham hinlaimani o thei muru mukhang bai nugjak rkhe norok ba no unsubscribe unfollow report rok se khayano bele hengke ang bahai kisi nugjak rak sina hinu norok bai nugjagano agini hai mukhang rogo bahan phaigra thung good health chawi tongu tabuk mendra chapa yagra digini devra digi sewi ma haising siu mukhang sitramani norogabo bujiya kaham chawi sori kawi tongnai rok bela songhai chapa baijak mukhang kislang korei milik rokni dukhono bujiwi mayata what is your dream ani dream hengke sakal engei sini haseknai rokno nangai sokobono nani abono ani dream hengke successful engnani tei dream tongmani hengke police officer engnani respectful tei powerful profession protecting the country and its people preventing crime delivering justice maintaining law and order hayada haifano tabuk tam khainai imang no tongsinai bro my question is that video ros khaina bagai bahai ke asuk idea phai abo jani ja bokrok se ang video nukha eba borok no nukha hangken paikha haino phaisinai an bokrok kok orotam sanai o jaga tam hinnai haita dara nung hamjakai bomai buri rok no hamjaknai kakjak rendi besaganang rok no tamba ore khatanak logai kubuida sanai ang bomai buri nang puila bono lengti khai 360 degree khutingei bini sagote tu da tong korei senai granai tabok ni buri rok ni sagote tu korei manani dainang nai amo bo ang saimano joto buri to ani bagai sanamjagya bele kok korei tongbai thungjani ja khorok sale tongnai bele te tu korei nini bagai te tu sakaknai hinai rok bo tongnai sakagra di sakangulo sari tei khanai hingke besang jora kolok engna nangnai belai londi boya keram boya fit engna nangnai skin color hingke jaspan cholibo kufur kormo kosom gakhrang height glok man hingke 5.2 ni simi 5.5 inch engna nangnai bukha kaham hamya ganang bigra abo angnaiano tei ang bai haike tei phone ma tei ajat tei kebang ma bini tomung hamya loi hamya no hingke 10 minute bai no thik khlai rnai ang ikom suknota borok ba tei tamno asuk basilaina ba ani o exam no pass da khlai man no buri rok ni thanisi bufuru kaijak nai bufuru buri nanai tabuk monaksiku tam hnei sanai kono bina korei ang kaijak puru boro norok no huyei kaijak tongnaisa sawi man naita ang invite rkhe norok khaina diba comment khaisadi dara nini busuglok hinu manai abo ulo nini base ingnai se saiman sinai ang sake norok putu chaya WO hinano dara nang video snamani koi bosor rengkha dara o channel o habainai di manai ani puilani video kemajak dancer hnai bufru upload khai tei kaisa ani 2018 ni channel ang 2k khai phalai jamani a jaga hangke 2018 ni Feb March ni simi chengmani ta a channel o haipano ang 1 year haisi samung khlaisiu baksa buksu borok rok hangke saimanna video fainani tamsi Clair dati video tu di daily video upload khaidi tawana di dolrok tabuk ang wigo kaisa khai video norok no phunukna bagai kafrawi tongo daily le ang tabuk manglak kubuino nakarjadi this year o ang kebangkuk no YouTube o time rnai tangi hingke seng 100k khaina nangu senghai bigra YouTuber rok no nai simita tonglaidi subscribe khaise subadi dara bahai kaham da tong kaham no manai Beri nai regadia no ani dara love you too ang no I love you da hinka ba nung ano I love you too hintong tei beri senai re di hinte khu ang ni jesi beri man graya no dom bahai ki nai re na sha YouTube body ni ex kaisan YouTube rogo ani ex khorok sapan grei manai tei tam ni bagi ning ros video khai full explain khai sadi dada akon tete tomung ni bagi khayu ang tomung ni bagi khaijagu dara nang
거이전 브리바이 두가사디 어마 뭐나이 앙슬라 파노 앙쿡 시드라 꼭 사위 파노 어머 하이로고 헌게 그르이 보이니 삭니마니 노노스토 가이땀 만나이 함작마 보야 까이작나 보야 앙 아니 퓨처 와이프니 바그이 카티작세 아건 따보 헌게 라스트 퀘션 저ton 사이 그방 퀘션 파이마니 khanaди wansukdi tei bujidi tabukni jora norok relationship tongui fano private khai tonidi ta phonukdi kebono jefru norok khorok nei jelabroi chini lai sugui saiman lai sugui mili lai sugui I tabukle thiasak tong thangmannai bobai kathawi honei wansukmai asak relationship no private no tonjabadi ani koknaya khe norok nei chata sekang buino phunugui moba bini exebile bini ksamsebile hani sajakna musungkheba norok ni ichha anex ni saimanke khotei musujakna sai engkha hingke tinin bagi omsukno khakhayu norok ni question ni answer manbai khana hanai tei alada question norok sengna musungkhe abo next year rogo seng sinai video chajak hangke like redi em narok lailia chajak kheba like redi chajak ya kheba kok grei dolrok haipano subscribe lema khainai norok subscribe khaijagya hangke subscribe hनै seijakno chalarok hangke dudu haike nukdi buri rok hangke lulu haike nukdi hi tabuk tanglai sidi subscribe hनै seijago abono hangke malai lai finai ketal video o thangka do dolrok bye tiprasa ayuglok thung